Muitu manfiru mana dabarasam kok salangan. Jotoni nukungono ma babu hayakeba mana dabarasam bai thiyasani kok kesar kelangjak mani kok tharuk tongbaina khakau. Ma phasam thanani sigam kok kesar kelangmani ok kok rongno muitu khayei jing tabu khayogi ma tonglayu. Ketang tongpru nasrai laimani nasigi maya hiyaba. O sengsani yakari thangbaike o saldrokno muitumani khayogi ma tonglayu. Obo haino hik sairok hamjaklai tongpuruni mari jora tongsani wansuklaya mukhang nuklaimaya nasiklaimaya walai hiyaba. Laithago hik sai walai kaklai thangmani yagolo o kok samarok muituman layu khayogi ma kaplayu. Obo haino chini kok thai tabuk ni molo obo haino kok tharok nanwi tongo.